Chanel iha, anya nga iti maawat mo nga incentive. Tasi kamat ti Employee of the Year iti kumpanya yo. Trip to Hong Kong, Mama. Ha? Tour? Talaga, iha? Itugot na kadimat, Janelle? Siyempre, di mat imbagakan ka. Ano sa dino ti ayan ko? Rumbang laan nga adda ka mat. Ni mamom lang ang titugot mo, Janelle. Papa. Oh, Janos. Agtrabaho ka mo tanasaya. Tapno makagunod ka mat iti incentive akas ka ni Janelle. Sana day dala umasasa ka iti kambal mo. Uwan, Papa. Papa. Ni mamam ti ikuyog mo. Tapno makapag-relax mo, ha? Sigurado na bambanugan. Nabambanog ang mga sasikaso kada kayong agkabsat. Ay na, okay aklang mat. Obligasyon ko ti mga iwan kada kayo nga anak ko. Kan may sa nasaysaya at matlaang nuda kayo nga agkabsat ti agkuyong nga agpahongkong. Enjoyin nyo ti agpasyar habang ubing kayo pa'y. Mama, dakailatan ka ni Janelle ti agkuyog. Ngamin, saan kayo pa anakapan iji Hong Kong? Sa nabalikan niya ta ubingak pa'y, Mama. Barang makapanak tumot iji abroad into next year. Noad danton ornong ko. Kasano ka makapasar iji abroad iti kastagalad mo? Papa? Amangan kitdimat no kanayon nakangaong tantibos mo. Gaputasaan ka ang makaperform anasaya iti trabaho. Papa? Tuladan na Janelle. Uray di agad dadal kayo pa kanayonan nga iso ti valedictorian. Sigamay, puro kulilat. Janos? Di mo lata ko man ingkas kaso dagiti imbaga ni Papa. Nairuama kon ka ni Papa, Janelle. Kan may sa pudnumat ang nalalaing ka nga miti siya. Dakal tinagdumanta. Ore naggidanta anayanak. Ay na, saan mo't kat asikat ay makuna anak kapoy. Simple ka lang nga minatao. Saan ka akas kanya kabida-bida. Di nakpakadanagan. Sana ka sa pulang nga i-comfort nakpay. 25 kon. Duan adikada mang mangig ko dagita ka ni Papa. Iso saanan nga issue dahi ta kanya? Ngam sigurado ka din? Ani mamati kayat mo nga itugot ko ijay Hong Kong? Final ka din dahi ta a desisyon mo? Well, kunak lang arudan. Sige, sikati makaam mo. Ngam inton si kamot ti agka-incentive, wano inton makaurnong ka, agpasyar tanto ijay Korea, ha? Agad mo na. Di mo't dahi ta ti may sa kadagiti arapap ta. Ti makapasyar iti na duma-duma a lugar iji abroad. Wan, kit amok amatong palday ta. Janos? Ma'am? Sika ti ibaon ko iti branch tayo iti Singapore. Ha? Agsagana kanwan? Ma'am, apa ya siya? Anya aklase ti saludsod dayta, Janos? Kuha ma'am. Jack kayat. Amangan nga no Jack kabailan. Amangan no, malugi pa iti kumpanyayo. No siya ti baon nyo mapan iti Singapore. Dakil nga na project daytoy. Jack sa kabailan, ma'am. Kabaalam dayta, Janos. Kat no siyak tinang pilikin ka. Apay, awan ka di pa nagtalag mo kanyak. Ma'am, pasensya kayon. Ang panagkunakit nakurang pa iti kabalak tapno mapanak ijay. Agbiro kailangan iti sabali nga ibaon nyo ang mapan iti Singapore, ma'am. Angam, Janos. Pasensya kayon, ma'am. Jack kabailan. Oh, kumusta ti biyahe, oh? Ay na, sayang tasaan ka simurot, Romeo. Sa nabali, tado pa ti sumarono. Masigurado nga do pa ti incentives ang maawat ni Janelle. San ka di, iha? Ay uwan Papa. Anya ti amo tayo. Amangan no ni Janus tumot ni adda incentive na. Awan lat amo ko ni ti dadya tao. Aywan gayam. Ayan ngay ni Janus, Papa. At iti trabaho na.
Kinuna naman itay nga overtime. O sige papa, mama. Urnusag pa'y dagiti gamit ko. Adamat la ka di pasalubong yung kanyak. Taimbilin ko a ref magnet, Juliet. Ada ka di? Siyempre, ada. Amok ngamin a koleksyon mo dagita. Iso agim matangag. Magyaman ha, Juliet. I can't stand to fly. I'm not that... Hoy! Ha? Ay, makakigkigtot kami. Ano tararamidam dito silid ko? Anya ginamo? Nga, anya? Saan mo kano nga inawat ti promotion mo nga agpa Singapore? Ay, dayjay. Ay, uwan, diyak inawat. Ngam apay, sayang ti oportunidad. Ay na. Anya ka di. Singapore dayjay. Puro foreigner ti i-handle ko. Kastamat dagiti tattao a meeting ko. Anagga po iti international companies. Dahit nga rod kat. Sayang. Nagdakkel nga opportunity. Saan nga amin kat maikan iti kasta at tsansa. Ay, Diyos ko. Maipakitam kumamatan kini papaan nalaing ka. Saan ka nalaing, Janel? Saan ka fit iti kasya trabaho? Naragsaka ko niti kastoy trabaho. Kontento ako na kastoy kapintas ti trabaho dito Pilipinas. Ay, anya ka matandianos. Anya ka kadi ang klase ti tao. Sigurado saan da ka nga ikan iti kasya nga offer. No saan mo akabailan. Huston, matitilang ang tilapayag ko kun ka. Tinasayat. Istoryaman kit di. Idinapan kayo di Hong Kong kan ni mama. Yakamukan ka. Makapasurun ka ang kasarsarita. Oh, nai-promote ka manen, iha. Talaga proud akan ka. Thank you, Papa. No, kasta dakdakelan ti obligasyon mo. Wan nga rod, Papa. Iso ka sa pulak ti ag double effort. Oh, sigama, Janos. Papa. Kano ka matamay promote? Manunatawan mo iti trabaho. Noan niya ti posisyon mo dinang rugi ka, isupay laging kaita. Diyak kaya ti mai-promote, Papa. Ano niya? Okay ako niti kastoy, Papa. Ay, unay kamatan. Kontento ka ni ti kasta posisyon mo. Noawan sa pay urnong mo ta nagbasit sa amat ti sweldo mo. Romeo, husto daytan. Adda tayo iti sango ti makan. Na ito'y tumat ngamin nga anak mo. Romeo. Ni Papa Mat, husto ko man dayta. Ay, kontento ka ni ti kasta trabaho, Janos. Saan ka ginastusan iti panagadal mo? Tapno kasta lang ti maragpat mo, ha? Anya ka di Romeo. Kunak mat. Adda tayo iti sango ti makan. Pasensya kayo, Papa. Sorry. No, Jack, maabot ti standard yo. Dahito iti tandanam, Janos. Awan anak ko anakapo iti pakinakam na. Nawatam. Janely, adala man ti rabi eh. Apa, di ka pala maturo. Papa. Adda ko makayat ko nga ibaga kada kayo. Kanya na ita. May papankin ni Janos. Apay ni Janos. Amuyo ka di ang mapromote ko man iti trabaho na. Actually, ijay kumapay Singapore ti pangipanan ti boss na. Iso ti mang handle iti office de ijay. Ang di na inawat ti offer. Ay, nakapoya talaga ti panagpampanunot ti kapsat mo. Ay na papa, ikatin nyo kumanday tapa nagsasauyo kini Janos. Saan anak kapoy ti kapsat ko? Ay, pudno! Adayo nalalayang ka nga miso. Agkambal kayo, ang madayo na sirsirib ka. Talaga dakal tinagdumaan nyo. Papa, saan da kami kuman apagdiligan? Papa, agduma kami kini Janos. Ngamket di, agpada kami nga adda kabailan na. Wano mako na at talento.
Saan lang ang asyak tinalaing wenno addaam muna. No ar-arigan, nalalaing paikit din ni Janos ngam iti siya. Isu na laang tadi na kayat nga agawon ti atensyon nyo. Simple laang ngamin atao ni Janos, papa. Napukawan sapay ket din iti talak iti bagina. Takanayon nyo mat ngamin nga ibagaan na kapoy kan nakapsot. Ngawan amuna, ket daytan tinaimula iti panunot na. Isu nga uray adda ko man napimpintas nga offer iti trabaho na. Di na awatan. Ngamin, ti amuna, ket talaga adi na kabailan. Nakwa, iya. Papa, agkabsat kami kini Janos. Saan da kami kumaapagbalinan nga agkompetensya. Ipatpatag ko ti kambal ko, papa. Kadyak kayat asaan aparehas ti trato yo kada kami. Agpada kami nga anak yo. Iso asapay ko ma, tapatas ti panangipatag yo kada kami. Janos, once in a blue moon lang adumteng ti kasta nga opportunity. Jack nga rod kaya't insan. Okay, dito yan. At dayta ka man na minsan. Ay, daytan jikon kunakin ka. Idi da mo, binagaan na ka ni boss tayo, amayasan ka di Singapore. Ang di mo kinayat. Dak kabalan ti kas siya, kadakkel ti trabaho, insan. Ita, di mo manan kayat. Sayang, insan. Libre a 6 months training iti abroad. Na makalpas ka di training. So, sigurado ma-promote ka itinangat nga to a posisyon. Dumakal pa di sweldo. Kaya nado ti agbalin nga incentives mo. Insan, career advancement daytoy. Di mat ko na makayat mo ti makaur mga dagos. Kaya saan ka kading agar arapaap ang makapan iti abroad? Nabayagan dito ang arapaap mo. Sana insan, akadwam ti kambal mo. Insan, dakkel atulong dito ikan ka. Hindi mo paluspusan. Sayang. Sigurado secured to mo ti future mo. No bilang lang. Janos, umuna ako na rumuan, ha? Adda ngamin meeting na. Masapol ang masapa ak iti opisina. Sige. Oy, di balon mo. Ang mga numalipatan manen. Ayun, gayam. Amom, the best ka talaga akambal. Iso nga ipatpatag ka unay-unay. Inak manen paggigilan, Naka-reserve iti agbalin a girlfriend ko dayta niya. As if ever since awan pa'y inyam amom ang nagbalin a girlfriend mo. Ay na, nakado ka manen. Alam ki din ti balon mo, taingkan. Ang mga numaladaw ka iti meeting mo. Yes, sir. Mapanakon. Janos, iho. Ha? Papa? Dahito iti usut mo itawan. Ne, anya dayta, papa? Kas makita mat. Long sleeve. Kagat-gatang kulay ti dayta. Plinansya ni mamam. Papa? Dayta ti isut mo kat ibagam iti boss mo nga awata mo ti offer na. Ha? Kasano yung naamuhan, papa? Kinasarita nak ni insan mo adan. Hinuna na adi mo manan kayat nga awatan ti offer nga ag-training kay di abroad. Pa, amangan ngamin mo. Anak ko. Sorry Pakawanan na kumano kanayon ka tagtagibas si Ten. Kaya di kumpara ka ni Janelle. Di gamin kayat ko. Kaya mas ag-effort ka pa'y. Diyan mo, amadigayam tinagbalin a resulta na. Tanapukaw mo ti panagtalag mo iti bagi, mawano ka ba alaman ako? Iso sorry, Wen. Papa? Amo ka na laing ka. Kaya deserve mo dayta a chance. Iso pangasi man ako. Awata mon ti offer dakan ka.
Manipod idi Miss F, nagbalin kamin anasinged iti anak ko. Masansan ti panagbanding mi asang kapamilya. Masansan ti ipapanda iti na duma-duma a lugar iti abroad. Pasaray ikuyog da kami met nga agasawa. Ngam gapo ta agsalog met ti pigsami at dadag iti gundaway nga kayat min ti agbati dito'y Pilipinas. Ngamin, marigatan kami metten nga agbibiyahe. No addaman pagbababawiak ita, awan sa bali, no diti panang tagtagibasit ko iti anak ko, nga rumbang nalaeng, apanang papigsak ko ma iti pakinakam na. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, tuy pagayam mo, Romeo. Ken ka pag... Dahita ti resulta ti examination ni nanang idi nagpa-second opinionak manong. Sana nga dahita manong. Kinunapay ti doktor. Swerte ka nun, numadanon na pa'y tiin na mabulan. Oh, apay nga itayo lang imbaga, nga dagayam na dagsan na sakit ni nanang. Ay na, jak gamin kaya na may naayo nagpay ka nagiti pagkakumikuman yung anak ko. Pinadas ko mati nagpaagas, ngam talaga siguro asaan akong nga kimbagpahay. Oh. Di mi kaya't amapukaw da kayo, nanang. Ipaagas da kayo, nanang. Anak ko, naaklon konti amin. Nalabit, akayat na kon apaginanain ti Diyos. Nanang, di kay kumamit agsaw iti kasta. Nanang, sana bali ay tadadaktil kayo matan. Amo yun dinasaya at kansaan. Pinadaktil kayo matan nasaya at anak ko. At damat na talgad at trabaho yo. Uray panawan kayo. Saan kayo itong agbalin? Akakaasi. Apay nga, Joan. Apay nga, di mo matan ka ti makikalay sa kanyak. Saan mat nga iti kasta maikan? Ti kayat ko lang. Itantantapay lang kumati pa nagkalay sa ta. Iti anyaga po. Apay nagbabawi ka. Oh, Michael. Ada sakit ni nanang. Ada cancer na iti matris. Anya? Wen, katsigon iti doktor. Swerte ka no numadanon na paitiin na mabulan. Michael, sapay ko matamawatan na kayat ko nga ipaiti oras ko kadag iti nabatbati payapanawan ni nanang dito'y lubong. Ang kasanwak mo tayo. Nabayagan nga guru-ura ya. Talo-tawantan. Michael, saan ka di mabalin nga aguray ka pa iti basit lang nga panawan? Awatam kumamat ti sitwasyon ko. Ti sitwasyon mi kaninanang. Kaya't ko lang mataparagsakan dagiti nabatbati pa'y nga oras na. Sige. Mamatan ka. Ngamsapay ko ma. Taitag mo man ti kayat ko. Dumngag ka iti bagak. Oy, Joan! Kinunami tayo mabisin ka, iso ngay may ta dito'y kantin, tapno agmerienda. Ang mayat kukuan? Di mo mat ka ng ti order mo, ah. Nakadaday ti nakaiturungan, ti imatang mo, ah. Hoy! Manungal daw nakasta ka, ah. Awan ka ganay gayam. Gapo ka di ka ni Michael? One friend. Apay, saan ka di manugot? Ngay tantan nyo pa lang ti panagkalay sayo ko, ma. Idi damo, di na kayat. Imanugot matlaang iti may sa kondisyon. Ay, wrong! Ano ba yan? Di mawat pala ti kondisyon? Awan mo't konsiderasyon na dahi ta lalaki. Amo na lang arudan ti kasasad ni Nana Rosita. Friend. Isumit lagayam, adi nakaunay kusuksukunan na yan. Oy girl, aguray ka. Anya nga dahi ta kondisyon na ako na. Ti kayat nakat, ada mapasamak kada kami. Ha? Ay, raw nga talaga. Ay, Jackman magustuhan dahi ta lalaki. Dahi taki din ti pampanunutan na. Ay, was. Tapno makasigurado kan o, nga jak to isukat iti sa bali.
Kan tapno mapanagnagak no talaga amat lang ay ayat. Ay na, nag-selfish day ta lalaki. Saan la day ta? Insecure pay. Oh, anya nga ti insongbat mo, girl. Siyempre, jak imanugot Ngamin ti kayat ko kataggalay sa kami pay nga umuna. Sakbay ti amin. Kayat ko analinisak nga idatag na iti altar. Nga isumat ng tigim murana kanyak. Pimanaw lata na sana nagpakpakada. Kataging gaita. Di na kun in-text kan inawagan. Sige lang, Pards. Uminom ta. Pare. Kakaisunan nga ta kang painom, di aginom tayo. Awan mo't mangiparparit, sana ya. Di mo ni palagi pare. Kagurak-gurak, dahil siya babae. Pinatgak lang ang rudal, tikid daw nang itantan mi pala ti panagkalay sa mi. Di na pinatgan, ti kayat ko. Nagadumat nga minta kursunada kan ka, Pards. Agam dajay pala ang matadyoan tinagustuam. Kasla... Kinapudno na, pare. Kaslag babawi ka ng ururay kan kuha na itilasod ti talo atawan. Ada solusyon day ta, Pards. Tapno mapukaw ti luksaw mo kanidyoan na kayan ayat mo. Ha? Solusyon ko na, pare? Wen. Anyang ito, solusyon. Egat mapan ka iti ayan ni Roda. Patay na patay kan kadajay. Sigurado as-solve ti problema no pan kay balayda, pare. Hello, friend. Pasensya kan Itaklangan naka-callback. Pinadigos ko pa yung ngamin ni Nanang. Pinakan ko sakto pinagtumar iti agas na. Okay lang, friend. Mawatan ka. Anya ka di tibagan. Nakadado matamis call mo. Ay na, di ka kumamakmakla at itibag akwan. Ha? Anya ka di dayta, Marco? Ada ka di parikot? Ay, was! Ano pa yan? Marco asasawam. My name is Maui. Alawanan. Maui no Maui. Anya ka di dayta? Kwa? Ni Michael. Agkasarin. Anya? Domingo kami lang saan nagkita? Agkasaran? Ti awanan bain? Anya ter aramidam ditoy. Adan asawam saan ka di? Pangasim tagsarita ta ko ma. Awanan ti rumbang apagsaritaan ta, Michael. Iso apumanaw ka na. Ang mga nuumay nakpay apaan ni Roda. Joan, napilita na kalaan ng kikalaysakan ko na. Gaputa mabuto nga kadagiti datakal na. No awan inaramid mo kan kwa na. Awan nga ron ti rumbang apagbot ngam. Si sasagana ang mangibati kan ko na. Basta sumurot ka kanyak. Agtaraytan, umadayo ta. Takayat nakpay nga aramidan akabit. Amumot asi kati ay ayatag. Sikan tumot ngamin. Di mo pinatgan tikid daw ko. Apay atin mong panak. Tapno makariing ka iti kinapudno. Di nakpabasulan iti kinalupoy mo. Tapno ibagakkan ka. Jak tupulos isukatkan ka ti inak. Iso apumanaw kan. Jakun kayat amak kita ti panag-group-grupam. Panaw! Joan, Jordan, anak ko. Nanang, ada kamila dito'y sibay mo. Pasensya kayon kanya ka. Kapo kanya ka. Marigrigatan kayon. Awan ti rumbang nga ikidawan nyo iti pasensya, nanang. Ipatapatag da kayo. Sisasagaan na kami ang mga iwan kada kayo. Kadwak ti kabsat ko. Pudno la unay timbaga ti kabsat ko, nanang. Ay na, nagkasatak. Kaputa pinaraburan na ti Diyos ti anak. Nagkas ka na kayo. Nanang. Pwede ipapanaw ko. Dawat iti Diyos anamarso. Kay ka na kayo pa iti ano aswerte. Kaputa na saya kayong Nanang, di kay kung magsaw iti kasta.
Saan kayo ang mapukaw kada kami? Agbyag kayo pa itinapaot. Nanang, kasapulan na kayo pa'y nanang. Pagkada ako. Ha? Hoy, Michael. Anya tidakas nga angin anang iturungkan ka dito, hoy? Kaya't ka kumakasarita, Maui. Amok, isungod nga imay ka dito, ayan ko, ha? Pangasi, Maui. Di na kumakaungat, ha? Oh, anya ti maipaikuken ka? Kaya't ko tagpatulong ka, takasaritak ni Juan. Panghasim. Amo matsan ka di. Da kami ti agayan ayat. Da kami ti agbagay. Aguray ka, gamin, natayan ni Nana Rosita. Anya? Nakamasayag di bangkay na iti mismo abalayda. Ti kasapulan itatigayem ko, ha? Kat, ti suporta kan panakipagladingit. San ada ita selfish a panagayat mo. Oy, Michael, pangasim man. Pumanaw kan. Makadisturbo ka kaya iti trabaho. Makipagladingit ak, friend. Manong Jordan. Agyaman kami, Maui. Agyaman kami, friend. Kadwak dananang gantatang. Adada iti ruwer. Kasarsarita dadag iti daduma pa akakabagyan nyo. Uray mo miyakas ti tinapasama ka ni Nanang. Makapaladingit lata. Narigat latang aklunan. Ngaimbati na kamin ka ni Manong Jordan. Makapalagit-tagiti panangasikaso na kada kaming agkabsat. Uray kas ti kinapasama ka ni Nana Rosita. Mariknak anaragsak ti ipapanaw na. Gapo, taimparik na yung mga ti panang ipatagyukan kwa na. Friend, jak agilimad kan ka. Iso nga ibagak tinapasama kiti Rabii. Apay, anya ka di day chay, friend. Napan ni Michael Yabalay. Agpatpatulong tapno makasarita na ka. Napuskul ti rupa day talalaki. Saan lang ngagpakpakita dito'y taamangan no makaraman kanyak. Naibagakmat kan kwa na idin. Jakon kasapulan pa'y. Namimpinsan kon alinipat. Kan maysa, awanan lugar na dito'y pusok. Isupay Isu a pinapanaw ko adagos. Talaga nakasagana amin nun nagitibagahe, mading ko. Wan manong, excited ak narudan. Kamaudyanan na. Makapanak matlangan ni Dya Canada. Sapay ko matada na pintas nga agur-uray kanyak idjay. Namnama kakastading ko. Masigurado ka di nakabaybayan daan ti kan ang kalijay. Ay, mabayag di tagkita din ko. Ni manong mat, mabalintamat nga video call Tapno itikas ta, kanayon matlang ti panagkita ta. Sa bagay, high-tech itan ti panawan. Adan nagiti cellphone, computer, ang mabali na pag-video callan. Wan nga rod manong. Ala din ko. Agad nanad kantoy jay Di mo baybayan ti bagim. Wan ka di manong. Kan, di mo liplipatan, ti kanayon ngayon yun ay unay day dinanang kadata ha. Siyempre, ti kanayon ako mararag iti Diyos ana marswa. Agpaiso day ta, ading ko. Iti kasta, di na tayo baybayan. Kat kanayon na tayo atarabayan iti rigat kan namay. Kalpasan ti sumagmamano atawan, sin maruno matla ang kanyak ni manong ko dito'y Canada, akadwana ti pamilya na. Kabayatan ti panagtrabahok dito'y, ada na amok amaysa nga Canadian. Nagkalaysa kami kat naadaan kami iti dua nga anak. Agaw-awid kami matita Pilipinas, tunggal Paskwa, ken baro atawan. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Joan.
Tatang, apa yan? Inlukat yung matlantan tiri daw ti silid ko. Puno gayam timbaga ti kabsat mo, nga danyawid mo a babae. Wen, nobyak ni Camille. Nagtaray kami. Isungay nyawid kundi ti balay, tag-live-in kami. Napintas Isumilagayam, anaawis ti Rignam, ta makaayayo ti kinapintas na. Ha? Ada mula ka di amom at trabaho, di ti unag ti balay, naneng. Ay, wen tata. Nasayat nga raw, tapno da mo serbim nga agnaad dito'y balay. Di kay madanagan tata. Agagatak kabayatan ti kadak dito'y balayo. Tatang, rumor kayo dito sa silid mi. Agina na kami pa'y. Luisa, bakit? Mangantan. Di mo unay panunutan ti anak mo. Sige lang, Ricardo. Awan ganas ko amangan. Pangasim tamangan kan. Amang anoan niya pati mapasamakan ka. Agpabigsa ka kindi, tayong tabirukan di anak mo. Ay na, madanagan ako na yan iti anak ta, Ricardo. Amang anoan yan tinapasamakan ko na. Huston. Takas kinunanay ti surat na, kat simurutin iti dayjay nga Eric. Talaga nagsukir ti anak mo. Nagtangkan ti ulo na. 16 na pailaang ngam simurutan iti dayjay alalaki. Anyan tulagan ti kasasaan da inton maandandan iti anak. Tinasakit. Saan taman laan am-amo iti personal dayjay nga Eric. Sa dino nga iti pangbirbirukan ta kadakwada. Ay, awadan ti maramidan ta. Taiso ti pinili na. Ikararag talangan na sa paila kuma. Tawan ti daga sa mapasamakan ko ana. Nakapimpintas na talaga ti asawa ka. Nakabangbanglo. Eric, mabalin ka di ngayon bigatan. Nagsakit ti ulo. Kan may sa nabambanuga ka naglaba ka dagiti murang tayo. Nagmalmalama ka naglaba. Ita ti kayat ko. Nasakit nga ron ti ulo. Oh my God! Anay ko, Eric. Ti imag. Di mo masmasan masaksakitan na. Di ka kundi reklamo No, di mo kaya ti masaktan. Mawatam. Hoy, insan Camille. Insan. Ay, kung naktupay ka si kadayta. Hoy, kumusta ka? Long time no see, Kwa, kastoy, medyo narigat. Kasapulak ti aganos. Awan pa'y ngamin trabaho ni Eric ita. Ay na, nagdakal ti kimutungan. Insan. Ala, umay ka. Inta dito bakery, intag soft drinks. Ay, sige man, insan. Mabisinak matan. Diyak ngamin nagarmusar itay kat. What? Ay, napangal daw manan. Di ka pa ilagam nagarmusar. Inibos ngamin ni Eric ti masida. Anay ko, pangingagtong pa ka, Eric. Anya ti basol ko. Ulbod ka. Putno matibag bagak. Nagkita kami ka ni insan ko. Kabayatan ti panagururay ko iti pagluganak nga agawid. Idinapan ko yung tulod dagiti lalabaag. Diyak mamati. Siguro kakunsyabam day dya insan mo abakla iti panaglalalaki man niya. Sana putno day ta. Awan lalaki. Agulimot ka. Ay, apaya di ka mamati, Eric. Putno di bagmagag. Hoy, Camille. Tandaan nam tayo Numadok talak nga dalalakim. Patayin kayo. Dwa. Anya, kabilan ni Eric ti anak ko. Isumati na ibaga ni Camille anti. Nagkita kami ngamin. Kat no makilablabapay ni insan Camille tapno dala maisaang da. Awan ngamin trabaho da nga Eric. Tiyawanan ba in alalaki? Awan lang den trabaho na kumabil pa Ay, nakakasin ti anak ta. Rumbang lang ay batinan tayo nga Eric. Di na urayan nga agsikog pa Ay na, nakakaasi talaga ti insan kon.
Sabalin ti aura na, Uncle. Auntie. Naalam ka dito address na. Walang cellphone number ni insan mo. Walang Uncle. Inbagakan ko na atulungak. Basta sinaan nanday dyan nga Eric. Marigrigatan ako na yan ni Tera Aramidan ni Eric kanyag. Sana kastoy nagitin ka rin na kanyag edi. Pati nagiti kakabsat kanti inana. Aramidan dakmatan nga alila dito'y malayta. Nay, agsangsangit ka mait nanay. Nakayumat kayam, Tata Dante. Amuklata na kinabil na kamanan ni Eric. Ay na, kaasik hamat. Inakbayan dakmatan. Amom ka de akayat ko kabilin day dyan nga Eric. Nukas jaya makita kakabilin na ka. Wasya na kaming kan kakamil. Tata Dante. Ay na, ibagak man lang ang tipod no. Amom nagpintas ka. Hindi pa ilada mo kursunada ka. Tanya, Tata, anak yun ti asawa. Saan ko nga anak ni Eric? Anak ni Vivian iti mo ng asawa na. Kan may isa, saan kayo mata nagkasar? Iso saan kayo mag-asawa? Agliblipin kayo lang, agas kada kami, iti inana. Uray pa'y Tata, saan lata may parbang tiyar aramidan niyo. Di pa nang kabkabil ni Eric, ti sana may parbang. Naklo na nakamil, yadayo ka ditoy. Agdinatan to naragsak. Itad ko amin kan ka, tapno maparagsak ka. Sigurado nga ilunod na tandag iti agina. Kan saan lang nga dayta? Ang mga numapatay na tapay ni Eric. Isungarod ako na nga umadayo ta, Camille. Sika itanti ay ayatag. Iso apanunuto man na imbag ti ibagbagak. Agyaman na ka, Camille. Pinaragsak namanan. Makaturog kita ni tinasimbang. Sawalan pa ina. Nakaturugan at akos. Diyos ko. Anya klase ti pamilya tinastrik ko. Ni Eric. Aramidan na klang nga para usan. Alaan na pa'y amin ang birok ko iti panakilablabak. Aramidan dak akatulong dagiti kakabsat na agraman ti inada. Idintano ang taki siya balay. Titak pulos paglutuan kan paglaban dagiti nadakal ko. Nagtigatan na yan ti kastoy ang kasasaan. May samat din niya yung stepfather ni Eric. Diyos ko, tulungan na. Diyakon kaya tiyag talinaan dito eh. Isunom ko mano niya tirumbang nga haramidag. Ay, insan! Insan, pumanaw ako niti balay da Eric. Diyakon kaya tiyag subli pa ijay. Mabutang ako. Anya tinapasamak? Ala, umunag ka. Nakita unag ngagsarita. Ay na, apay, aday naramid na ken ka, amadi. Adda ka di dakas, ngay naramid na ken ka, insan. Ay na, duwan a branch ti negosyo tayo lakay. Wen nga rod bakit? Kasla ka ano laday di. Nadaras tayo na padakal. Karinderya lang idi. Itan kedua na branch ti restaurant. Apa yan? Bigla matlatan alim miday tarupam. Luad ko mati anak mo ditoy. Iso ko mati mga asikaso iti restaurant. Sa dino nga tati ayan ti anak ta. Wen nga rod. Kailiw kon ti anak ta. Gamanyagay nga rod. Mami, Daddy. Ha? Camille. Camille, anak
ko. Mami. Oh, Camille, anak. Anak ko, agyaman kami iti Diyos na nagsublikan. Pagkawanandag ko, mami. Daddy, anak ko. Nagdakkel ti basol ko kada kayo. Pagkawanandag iti kinasukir ko nga anak. Natangkan ti ulok. Sorry, mami. Daddy, nagbalina ka na lupoy. Nabayagda ka na napakawanan ako. Kinapudno na, pagsarsaritaan na ka ni mamim. Apag husto ti isasangbat mo, anak ko. Pagmamamawag tinasapa pa nagilibin ko ka ni Eric, mami. Daddy, sapay ko matatulungan da ka mangrugi manan. Naragsakan dagiti dadakkel ko iti panagnaed ko manen idi ijay balay. Kasta unay ti ragsakda, idi naamwan mi nga 2 bulan gayamen ti inawag. Diyak maten binagaan pay idi ni Eric. Naganakak nga rod abalasang. Manipod idi, diyak maten nakiayan ayat pay. Inpamaysak ti amin nga atensyon ko iti anak ko ken iti panagadal ko. Agingga ang nagturpusak, ket siya kon ti mga asikaso kadagiti negosyo ti pamilyami. Kaslaawan metten esem ko a makiasawa pay. Tinapatag ita kanyak ket ti anak ko. Kadagiti ubing wenno agtutubong agdengdengeg ita, sapay ko matadidak tultuladen. Diyo suksukiren dagiti dadakkelyo. Agtungpal kayo kadagiti bilinda, ngamin da kayon tumetlaeng ti mairanod iti kamaudyanan na. Miss F, daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket pagyamanak unay ti anus mo, anang ibasa, ken nang yornos, para iti pan nakaidrama na. To'y pagayam mo, Camille.